Zingcaan ah kan dihlak in hrawmṭi ding ah ka hon i thimmi Cathiang Isaiah 53 cang nganak te kha ka hon rel lai. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Cun James dal khat caang 12nak te kha khon rel lai. Hniksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak seh. I nai khual ka va tlawng i Hnaring ah RC Father pa Father Khia Mang inn ah kan vai ṭhum i an sinah kan vai pum i an upa pakhat nih i lunghmuih ngai in bia a ka chimhmi ka lung ah um ngaimi cu RC hi siama aw thawngṭha bia tam bik a ngaimi le thla tam bik a cammi sau bik a cammi kan si a ti. A tlawm bik thawngṭha hi nazi pakhat kan ngai e a ti. Asinain atu kan father pa hi cu ai leklak tuk i tuzing hi thawngṭha a chim lai a ti i minute 45 bak khi a chim. E misur hang Bawipa zanriah an hman hna hi cu a sau ngaingai. I ka hei Cuka i ka hei hmuhmi hna cu Pathian an biak ah hin an thinlung hi an i phum. Seihnit te an ti la cu ti. Mah kha phum in Pathian an biak khi ka hei hmuh. I khatlei ah cawn awk zong thil tampi kan unau a simi hna sin khin ka va hmuh hna ti zong kha hon chim ka van duh. I caan zong a hong kal pah cang ca khan thawngṭha chungah hong lut hna usih law tunai hon relmi Isaiah chung kha Isaiah hi ṭhen thum in ṭhen a si i a ṭhen hnihnak a si i hi caan lio ah Judah mi hna Babylon sal i an taan i an hnabei a dongh lio ngai zong khi a si. Salm 137 ah zeitindah miphun dang sinah cun Pathian kan thangṭhat khawh lai ti hna kha a si i kan tuar innak hin Bawipa nih hin a thei rua lo ti bantukin an ruah lio a si nain Bawipa nih an tuar innak kha a rak theih ko. I minung paohpaoh nih hin ingtu si hi kan duh lo i har ton hi kan duh bak lo. Asinain vawleicung cu vanram a si ve lo caah cu kan duh lomi cu nifatin te hi kan kan tong peng fawn i cu cucu harnak kan tonmi chungah zumh awk tlak tein Pathian bochan in kar kan hlan kan nun tikah cu nih a chuahpimi cu teinak luatnak kha a chuahpi ti zong kha hon chim ta ka van duh. I Israel mi hna nih Pathian nih a kan thim ti hi uangthlar ngai in an cohlanmi a si i asinain ingtu harnak ton timi tu hi cu an cohlang lem lo. Mi cung cuan i teitu si lawng kha an duh i Messiah a rat tikah cun uktu teitu kan si lai i kan ral hi kan nam chih hna lai ti khi an ruah ning a si. I hika hin minung zumtu tampi kan nunnak he hin ai lo pah rua tiin ka ruah i Israel mi he hin nihin zumtu kan i lawh caan zong hi a tampi ko rua ti khi ka thinlung ah a um. Cun zumtu a cheukhat nih kan ruahmi cu harnak pakhatkhat kan ton le miphun ningin kan ton le chungkhar i kan ton tikah Pathian dantatnak rumro in a ruatmi kha kan um i vulei thilri chawva fanu fapa khuaawng tongmi paoh khi Pathian a zum khun i thluachuah hmu ah a ruatmi tampi kan um. I asinain kan Cathiang chungah kan hmuhmi zumhnak kan pa a simi Abraham nunnak lamthluan hon zoh usih. Cun Judson a nunnak zong khi hon zoh usih. Cun Job nunnak zong khi zoh usih law harnak ton hi Pathian dantatnak khi a si lonak kha kan hmuh khawhmi a si. I kan Bawipa Jesuh Khrih vulei misual mi hna khamh ding a rak rat tikah hin a khamhnak cu vancung zong in a kan khamh khawhmi Pathian a si. Cun Israel mi hna nih an ruah ning bantuk in ingtuar lo le harnak tong loin khamh khawhnak ṭhawnnak zong a neimi a si. Cun vawlei cung i a rak rat tik zongah hin Farasi Sadusi bantuk in thadam ngai le rumra nei ngai in power nei ngai in khamh khawh khi kan si nain cucu kan Pathian nih cu lam cu ai thim lo. I kan sining taktak i hrawm dingah mi vialte a pennak chungah kan luh khawhnak ding caah harnak lam kha ai thim i minung ah a hon i cangmi kan Pathian a si. I vawlei cungah hin sifakmi, retheimi, hartongmi, a rummi, misualmi ti bantuk kha tampi um a si i kanmah le dirhmun tein hon dir lawng ah hin hngalh khawh taktak khi a si. Sifak pa caah fangkhat thongkhat pek hi a har ngai nain mirum caah a rak ol tukmi kha amah zawn in va dir ve lo ahcun a sining hrawm taktak hi a harmi a si. I cucaah kan Pathian cu van in khamh loin kawrong taktak ah a ra i sining a kan hrawmmi a si. I uknak ṭhalo hi ah hin zeidah kan hmuh tiah cun power sharing a duh lomi an si. Zeipaoh hi a ming ana power in biachahnak neih a si i cabuai cungin ol ngai in biakhiahnak te hna hi an tuahnak hi karang taktak a simi rammi sinah sining ai hrawm lomi an si nak kha hon langhter ka van duh i Khrihfabu zongah rianṭuantu hna zong nih hin zeitindah a si ti zong hi ruah ngai a hau. I kan Pathian cu cu power sharing a kan tuah i vulei ah a taktak ah nun a kan hrawmmi a si i vulei a rat bak in umnak nei lo riahnak nei lomi hna sining hrinnak nei lo sining kha cawrawl einak kuang chung a hung chuak. Cu bantuk cun ram a ṭhat lo tikah uktu nih thah ding an timh tikah refugee dirhmun zong kha a kan hrawmmi a si. Egypt ram ah an zampi. A pa rian vulei a nun chungah hin a pa rian thok a van timh bak ah hin hneksaknak rawlṭam hi zeidah a si, tukforh ton hi zeidah a si, tukforhnak nih lemsawi hi zeidah a si ti kha a kan hrawmmi a si. A hong um i a zultu a zumh bak zongmi nih hlawt vulei mi hi hlawt kan hmang i zumh awk tlak lo kan sinak zong kha a rak i hrawm i a dawt tukmi nih rawinak zong kha a van ting a kan hrawm ve, a in ve, a tuar ve. A sual lo nain na sual tiah biakhiah a si. Pilate nih a sual lo ti kha a thinlung nih a theih ko. Asinain mi zapi a ṭih i na sual ti ti kha ai huahmi Pathian a si i tuchun ni kan tonmi he hin ai lo ngai rua ka ti. A sual lomi zong na sual ti biakhiah caan khi a si. Cu kan sining a kan hrawmpitu Pathian a si i lungretheih hi zeitluk in dah a fah ti zong kha a van intuar ve i Gethsemane dum i a lungretheih ning kha kan rel cio. Sihmanhsehlaw cu bantuk vawlei thil cun a kal cuahmah nak nain ai tinhmi goal tinhmi kha a pialtak bal lo tu a si i a pa duhnak in hmai ah a kalmi a si. Vailamtahnak hi zeidah a lawh ti kha a hngalh i a rak hmuh lengmangmi a si. Cucaah cun Gethsemane dum i thla a cam ah hin Jesuh nih hi zeitluk in dah a lungre a theih, zeitluk in dah a ṭih ti kha kan hngalh awk khi a si. Baibal kan rel cun ol ngai nain a taktak ahcun a har ngaimi a si i ralṭha ti hi ṭih lo ti a si lo. Ṭih ko nain tuah ngam khi a si i Jesuh Khrih nih a ṭih ko bu in dinnak caah luatnak ding caah cucu ai thimmi a si. Misual he thah ṭih a si, ningzak ngaingai a si. An hrem ning an chim ah hin kha lio i mi an hrem ning, vailam i an tahmi hna hi zeitindah an hmuh hna timi kha ṭihnung tuksapur khi a si. I misual mi he tahṭi timi hi nihin ah mu keimah thawk in anih cu misual deuh a si ko hawi kel in ai kel lo timi lam ton i chawnh hmanh kan ning a zak. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan khamhnak ding caah hin cu misual he ningzak a simi thil hmun ah khin a nunnak a kan pek i hrem a tuarmi a si. Golgotha tlang ah luruh tlang ah an kalpi, vailam ah an thah. Cu hmun cu mi sawsawh nih palmi a si lo. I misual tiin timi a si. A thi hnga maw thi lo tiah a hnak ah fei in an chunh i ti le thi a chuak ti kha kan hngalh. Silei thiammi nih minung kan lung, hnalung le a pawng i a chuakmi hi ti le thi a si an ti. Jesuh a hnak in an sawh i a lung an khen tinak kha a si. Vulei dawtu Pathian a lung a kuai. Vulei nih a lung kan hliam. Dawt tukmi nih hliammi hma hi tuar a har khunmi khi a si. I Jesuh Khrih nih khamhnak ding caah ai thimmi lam a nunnak kha kan hmuh khawhmi a si. Salm 26 panga ah mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak he an zun lai. Ṭah bu in thlaici ai phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasak le facang phal put in an kir lai ti kha a si. Pathian nih a kan khamhnak hi luatnak a kan peknak hi a man a fawi temi a si lo. Nihin zumtu nih cucu kan hngalh awk a si. Pathian vel hi zaang tuk in kan ruah ding a si lo. Jesuh Khrih nih a harmi lam kha a zawh i cucun Pa sinah a kan phakpimi kha a si. I cu a kan phakpinak lamtluan ah hin a dir con lo. Amah zalonnak ding caah a dir lo. Rengsang zongah a pial lem lo. Sualnak neh lo bak in a kan khamhmi a si. Cucaah a kan tlanh i zungzal nunnak kan tincomi hi a si i Jesuh thi lawng hin sual thenh khawh a si. Sualnak hi zeihmanh nih a thenh kho lo i Jesuh Khrih thi lawng hin a thiangmi a si. Amah cu thihnak teitu a si. A dermi a lo nain a ṭhawng tuk. Teinak chungah a kan luhpimi a si. I cu he pehtlai in zumtu hna Khrih lam a zul i Khrih thawngṭha a chimmi hna nunnak kha hon langhter ka van duh. Adoniram Judson kan theih dihmi a si i amah cu mifim cathiam taktakmi USA i a ummi a si i sihmanhsehlaw Pathian nih a kan a khamhnak kha fiang tein a hngalh tikah cu ṭhawnnak ruangah cun vawleicung nuamhnak vialte kaltak in Kawlram ah a rak ra. I Kawlram ah a tonmi cu zeidah a si? Harnak, intuarnak, ngaihchiatnak kha a tonmi a si. A biaroling kan theih lengmangmi a nupi En a thih i a fanote thong a tlak i a chuah hnuah ai cawi pah i thlan a va kal ah khan, Aw Pathian Bawipa, keimah he na um ko nain zeicahdah hi tluk a fakmi harnak hi na ka tuarter? Jesuh Khrih caah si hlah seh law cu aw, tiah a ti. Cun zei bantuk nuamhnak harnak ton zongah hmai ah kan nawl lai. Kawlram vawlei ah thlaici tuhmi cu Zion tlang ah kan zun te lai, tiah a ti. I hnulei ah a kir lomi pa a si. A inmi nih Kawlram mi Khrih a kan dawtnak le khamhnak kan hon hmuhnak hi a si i ingtuartu ruangah kannih zong zungzal nunnak kan hon hmuh khawh hi a si. Nihin kan ram sining hi kan zoh tikah kan vawlei sining zoh tikah hin khuaruahhar ngaingai a si. Ukraine le Russia kong ah kan buai ko. Cu pinah kan ram zong hi a buai tuk hringhran i harnak chungah kar kan hlang i kan ingtuar, kan hram i cu buainak nih cun harnak, intuarnak, sunghzatlaknak le sifahnak kha a chuahpi i cunak cun rammi thinlung fah le kehkuai hi a tuar a fak deuhmi a si. Nunnak thisen tam tuk a liam i ca a cawng ko dingmi fanu fapa ṭhaṭha hna inn ah um loin mifir bangin he tiah mui le zan le dornak ah an kal i sualnak a tuah bangin tlik le zam in an um i rawlṭam in an um i nilin khual an tuar i furpi ngai dawh ah ruahsur lakah siaruah tuar in an tuar lio caan a si i a cu lawng si lo kan ngaihchiah inn le lo an ciam i kan biakinn ṭhaṭha zong hi an ciam lio caan a si. A har ko mu minung sining in. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih hi hi lio ah hin a nun in a kan khamhnak hi zumtu nih kan hon ruah chih hau i zei ruangah dah Calvary tlang ah a kal? Zei ruangah dah ramtang ah hin kan kal? Lungsau thinfual te i um in Khrih zumhnak in fek te dir in hmai kal ding kha kan Cathiang nih a kan sawmmi a si. I ram a damnak ding caah tiah poreh i a nungmi zong um a si i a lamkip in nun a si. I Epictetus nih harnak sunghnak mitthli tlaknak kan timi hi kan nun caah kan tonmi a si a ti. Mah cucu lesson a kan petu a si a ti. Na cungah zeidah a cu a cang ti hi a biapi lo a ti. A biapimi cu zeitindah na doh ti tu hi a si a ti. Tungpiam hmuh kawl holh in ti. A sung in maw na tuah lai teinak in dah Aung Min Chin timi in dah na doh lai timi khi a um i Adoniram Judson nih Kawlram hi a kaltak bak lo. A har tuk, a sining kha a tuanbia rel tikah ngaihchia tuk a si nain cucu a chia lo. Vailamtah tung ka phun khawh hlan lo le Khrih dawtnak, Khrih zumtu thar ka Pathian hmai ka ka chuahpi hlan lo tiah fek tein cucu ai tuah i chuak lak zong in a kalpimi a si. I Kawl nih sunhluchin an ti i thlahmi sunghmi a um lo ahcun teinak timi a um lo an ti i thlahmi sunghmi um loin teinak hmuh hi midang nih an thlahmi an sunghmi a rak um caah cucu teinak kan tinco hi a si an ti. Cucaah nangmah keimah i kan thlah kan sunghmi hin midang teinak an hmuhnak a si ti zong hi philh lo kha a biapi ngaimi a si. I tuchun hi ramleng ummi hna caah thlacam a si i 88 kan ram a buai hnuah Laimi ramdang ah kal a si i thlacamtu zong nih hon chim. Kaa kaih hi thlanmual bantuk in kan mitthli a rak tlaknak a si i zeidah kan i ṭhen thai ko lai tiah kan rak ruah. I lampi ah nunnak a liammi tam tuk an rak um i kan rak celh bak lo, kan har tuk. A kha tuk ee, Laimi kan tonmi hi a kha tuk kan rak ti. Sihmanhsehlaw cu chungah cun, cu harnak chungah cun Bawipa nih a kan zaangfah i cu a khami cu a thlummi ah a hun thlen i atu thong nih kum 21 a bikin harnak kan hon ton tikah Bawipa nih cawmkengtu ah a hon ser hna i bawmtu ah a ser hna. Cu tikah khi ka i an um tik hin phaisa hi hnahchawl ruh in an rut lo ti hi ruah a hau i an rianṭuan ning ka naunu nih a chim i overtime ka luh caan ahcun nikhat ah nazi 16 ka ṭuan a ti. Ah zeitin hme nazi 24 chung i 16 rianṭuan cu ka ti. Cuticun cu an retheihnak an ihmu vuai lonak vialte nih khan hika lei ah hin khimnak kan rak hmuh i ramdamnak ding caah rianṭuan khawhnak kan hon hmuhmi khi a si. I cu harnak chungah cun kan um i caan a sau tikah maw atu harnak kan ton tikah hin lungdong in um hlah usih ti zong kha hon sawm kan duh hna. Reverend Rick Warren nih a chimmi cu harnak kan tonmi hi Pathian nih a theih ko ti a kan intuarpi ko a ti. Kanmah kan tonmi nih midang bawmh cun ke intuarpi thiamnak le nun cheuh khawhnak khi a kan pek a ti. Kan intuar lio har ton lio ah a biapi ngaingaimi cu lungdongh lo a hau. Ruahchannak he hmai i kal kan hau i kan tei hrimhrim lai ti zumhnak he karhlan a hau. Kanmah zong kan nun kan dam a hau ti kha a chim. Atu kan intuarmi hi hmailei kan ram damnak a si. A ṭhanchonak ding caah a si. Luatnak teinak kan hmuhnak caah a si tiah lungsau thinfual tein kar hlan ding kha hon in sawm hna. Mah sungh duh lo sarem tuk i um duhnak nih hin innchungkhar a damter lo, ram a zawtter, a ṭumchukter. Zumhnak lei zongah Pathian kan biaknak lei zongah cucu ṭih a nungmi a si. Ram luatnak a latu hna an nunnak an sunghnak nih ram luatnak a chuahter, teinak a chuahpi. Harnak intuarnak hi Jesuh Khrih nih a rak tei cangmi lam a si. Cucaah nihin zumtu zong nih kan tei ve ding kha a si. Kan Cathiang ah kan hmuhmi cu Johan Thawngṭha 16 33 ah vulei nih harnak an pek hna lai, sihmanhseh law ṭih hlah u, vulei cu ka tei cang tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Johan cakuat 1 5 4 ah Pathian fa a simi paoh nih vulei cu a tei khawh a ti. Tei khawhnak ṭhawnnak Bawipa nih a kan pekmi kan si. I Pathian bia Jesuh Khrih bia hi harton caan ah Jesuh biakam hon theih ṭhan cu kan thazaang le kan ṭhawnnak le kan daihnak a si. I a inmi dantatnak hin misual mi hna luatnak kan hmuh a si i an tuknak vual in damnak kan hmuh hi a si. Khamhnak kan hmu i zungzal nunnak chungah kan um i Satan ṭemṭawnnak chungah chungin kan luatnak hi Jesuh Khrih a intuarnak ruangah a si. I James chung i kan relmi te kha tlawmpal hon chim ka van duh. I AD 45 48 kar ah ṭialmi a si i Jerusalem in vawleicung khua zakip ah ai ṭhekmi Israel miphun phun 12 sin i kuatmi a si an ti i ai tinhmi cu Khrih an zumhnak nih nutling patling an si khawh nakhnga. zumhnak lawng i rinh si loin tuahsernak ah langhter ding kha tinh buin mah hi a ṭialmi a si an ti i hniksaknak harnak timi hi harnak tukforhnak ruangah nan zumhnak a dor dorzaw hlah seh ing kho loin um hlah u lungsau tein um u fek tein dir u ti kha biapi nga biapi ngai in James Caṭialtu nih bia a kan cahmi a si. Cuti i nan in khawh a si ahcun nunnak sui luchin kha nan hmuh lai a ti. Reverend Thawng Peng i James hrilhfiah a ṭialmi chung te ah cu luchin kong cu a ṭial i pangpar luchin timi hi lunglawmhnak ca hman a si i ṭhitumh tikah hman a si a ti. Sui luchin timi cu zumh awk tlakmi sinak langhternak ca a si i siangpahrang le nawlngeitu nih an hman tawnmi a si a ti. Laurel thing hnah hi teitu sinak a langhter i lentecelh zuamnak i teinak a hmumi nih chinhmi a si tiah a ti. I hneksaknak a dih a dongh tiang te a dih dongh tiang teitu cu cu bantuk sui luchin cu chinh a si lai ti kha James nih a kan chimhmi a si i cu luchin cu minung i serchommi a rawk a uai khomi si loin nunnak ai telmi luchin chinh a si lai ti kha a chimmi a si. Cu nunnak cu Khrih chung i a ummi nunnak sunglawi a si caah cu nih cun lawmhnak, upatnak, teinak kha a chuahpi lai ti kha a ti i harnak nan ton tikah hneksaknak kan ton tikah hin lungdong lo tein Khrih zumtu ṭha sinak he zumh awk tlakmi sinak he cu harnak cu doh in tei tei ding kha a kan forhfialmi a si. I a donghnak lei ah biatlang kawm bantukin Jesuh Khrih harnak teminnak a ton tikah a zamtak bal lo. Zumh awk tlak tein a pa caah a nungmi a si. Thil ti khawhnak khi a nei ko nain ai tinhmi a phak hlan lo a pa duhnak kha lungsau in hmai ah a nawrmi a si. Lampi ah amah seremnak miaknak caah hin a tangta lo. Lungdong in a dir lo. 33 vawlei a um chungah ṭhatlonak kha ai ziak bak lo. Vawlei thil in ai hmel thuang fawn lo. Minung sining taktak hngalhnak ding caah khan minung ah ai cangmi bawi a si. Vawlei i nehsawh thlanglamhnak, ningzahnak, hremnak, harnak a ton ko bu ah misual khamhnak caah ai tinhmi kha pehzulh in kar a hlang i a fuhmi bawi a si. Cu a kalpi, a kal cu harnak nih cun a tei lo. Amah nih harnak tu kha a tei. A dermi a lo, an hrem, thah i a thi tiah an ruah. Asinain thihnak nih a tei lo. A ṭhawng tuk. Nihin ah nangmah le keimah sualnak vulei ah a thianter khotu zeihmanh a um lomi chungin Khrih ṭhawnnak in kan sualnak hi a thianter i a khamhnak chung a khamhnak a kan coter i zungzal nunnak chungah a kan luhpitu Pathian a si. Cucaah nihin caan har lio caan ah kan ram a har lio caan ah ram ram chung ummi ramleng ummi ramtang i ai dormi vialte hna hniksaknak le harnak kan tonmi ahhin a dih a dongh tiang in karhlan ding kha kan Cathiang nih a kan forhmi a si. Pial sual hlah usih. Khrih nih ai thimmi lam hi lam ol a si lo. An tuknak vual in kannih hi damnak a hmumi kan si. Nihin ni zongah a thi a sa a kan hrawmhmi kan hman lai. Misual pa, keimah bantuk santlai lo, aho ca paoh ah Khrih nih a kan pekmi a si. Cu lam cu zul ve hna u sih. Harnak nih teimi si loin Khrih kan zumhnak le kan i bochannak thawngin kar hlang ko hna u sih. Atu ahcun kan ngan a fak ko, kan ing ko, kan re a thei ko. Sihmanhsehlaw cucu hmailei i sui luchin kan hmuh dingmi le kan i ruahchanmi uknak ṭha le pennak ṭha kan luh tikah cun cucu kan philh te lai. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen.